putar itu putar habis tetap error ya. Nyok balik lagi semula balik sebelah kanan terus gitu ya. Baru nge error ya. Balik lagi semula aja. Aja tahu lah masuk. Jadi kan nek ansi kita ya. Oh saya di semula. Mana tadi error? Coba. Ini. Lagi kesuai. Sukses. Masukkan YouTube terus ya. Terus. Ini dia guys. Rupanya lasternya yang bermasalah. Kalau kita ganti lasternya